sef. Because you wear fine cloth today, you go soon dance go outside. Idiot. You know say Easy B don change earring to red. Ah. Na red now. Easy. Na red. No, na Valentine week. Na Valentine week. Nedu, you are too much. Yeah, no. Na Valentine week. Easy, you cannot tell me that that thing. I'm not saying something like that before. Na so e dey, na so e dey. Ah, quiet there. I dey always put headset, so you know the thing. Easy beat na lie. All eye shall go to hell. Ọkụ ala mmụọ ka ị aga. Idiot. Na red dey dey there before. Easy dey prepare for Valentine. Oh, e have be Valentine. I know this weekend. Daralicious o. All of una wey Afusat. Afusat. For all and all. All and all. I don't know who go dey for 14, who go dey for 15, and who go dey. No, for 13 na Friday, 14 na Saturday, 15 na Sunday. Now, Doralicious go dey on 13. Okay. That's Valentine Eve. Na she dem go feel Valentine Eve. Then, Hapsat, ya nọsịnụ Valentine Saturday. Okay. That's the main Into Sunday. Then that new girl, e get, oh, you no know say e get one new girl. As she no well, na one new girl join. Genevieve, Genevieve. Jenny Gini. Genevieve. Easy, only you. This guy and one and you are dead. You are dead. D-E-D, dead. Dead. D-E-D, dead. D-E-D, that is. That one na him go do on Sunday. Then, make una dey watch out. On Monday next week, Easy Beat fit no come work. Yes, so they don't, you are too much. And if you come work, na say, hey, somebody I wanna, somebody have died, oh. Because your waist will be alignment, yeah, shift, yeah, shift. Anyway, una good evening and welcome on top the night show for today. Wey be Monday, February 9, 2015. My name na Nedu, and as same as usual, Katim wey no well. Oh, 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 oh. Katim is back. The devil is a liar, Nedu. I fight them and fight and fight and fight them. If you see as we dey struggle, before I come Struggle, comot, we dey struggle. Go. See, even I still have some small, small cough. But it's okay. I thank you. As you dey show me care that time when I sick. Give testimony, testify to the goodness of the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Brethren, praise Master Jesus! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Sisters, testify to the goodness of the Lord. Thank you, brother in the Lord. I want to take this opportunity and thank the Lord and thank everybody, my brother and sister in the diaspora and within the country. Ke that thing that happened to me last week, menge kananda pukot from the bed. And kananda utom, as you can notice, out of the power of God and the prayer of Pastor Tony Umo. Umo. You know, and Nedu on this side. Nedu was like a divine intervention. Jesus. Now God sent Nedu special to me that time. Nedu come take care of me. Give the Lord a wiper. Hey, hey. Continue, sister. Even ECB that time, ECB come there, that in fine, fine, yum, yum cloth. Come visit me. Come tell me, say, man, no worry, everything is gonna be all right. He come dey sing that Bob Marley, everything gonna be all right. So, but you see that today, everything is all right. Pray, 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 praise the Lord. Ha, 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 hallelujah. So, my brothers and sisters in the Lord, you are there now. You are praying for healing. Yes. Tap anointing from Katim. Come and tap me, tap me, tap me gently. Make you know where you go touch, oh. No, just tap my side. Anyway, today on top the night show, we get two ogbonge people wey be say dem dey always come late. See? Na those ones dey. Na dem. E get one time wey dey suppose come show. You know say me and Nedu, as we just finish, dey waka comot for inside studio. You see them, they just dey stroll, dey enter. And they come ask Nedu say, so No, wait, that one wey carry dada. Yo, man, we are here, man. And I say they spread hand. We are here, man. Na so we stand look, we look am. Me and Nedu look ourselves. Which here? Say we don finish and I say you are here, man. We come tell am say na so him go miss heaven. Na so the guy go miss heaven. Na so dem go miss heaven. Say there's no need. Nobody go fit dash am money. Say because if you say come at 8 o'clock, come collect your money, no go fit. E no go fit. Him go still late. E go still late. E go still late. If him dey go hell, him go still late. Go, oh, if they go this one now, dem dey. There's problem. Supplementary list for heaven. This guy no go dey there. No, e no go dey. VC list, e no go dey there. Mba, no, e no go dey. Anyway, una welcome for the night show for today. The two guests wey we get for night show for today. Na people wey be say sabi things wey concern fashion matter. As e be say na Ministry Monday, wey be say we go ginger you wey dey there. We don bring somebody. That guy wey dey stylist before, wey get bia bia. Swanky. Swanky, no, no. E come again? No, no, na the same work dem dey do. Oh, yes, But these people dem get their level go up small. So they has a clothing label. Oh, that thing wey dey the label of the cloth. No, iji mumu. Oh. Clothing label. Person wey get cloth, wey dey make cloth, dey sell. But they no dey put am like for under. No, now I put label, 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 label. See me trouble, oh, this thing no dey get. Spell label. LBAL, label, label now. Bell a na-akụ akụ. Oh. Person wey dey make cloth. They use bell, they knock. Oh. Oh, Jesus Christ. That time wey they say make go school, you no go go school, go school, you no go go school. Why you dey talk like this? No be you carry me comot that time for Akwa Ibom State. You no dey talk like this, biko. Ah ah, why you dey talk like this? Na you come dey carry see, na you open my eye, come spoil am. So manage me as I am. Just take me as I am. Take me, enjoy me as I am. 'Cause I'm made of the Lord. I'm your draw now. Anyway, Jeku the stylist and Jane, na dem two na im dey for inside studio today. Una go see them. Yeku and Jeku and twins. You know say, you know say this guy name na the same name wey Jay-Z bin dey answer, because Jay-Z wey you know, him real name, you know say people no know. Na Josiah. Na from, no, no be Josiah. Na from Ozubulu for Anambra State na him Jay-Z comot from. Okay. So Jay-Z name na Chukwujekwu Zeruwa. Oh, anyeri adaka kapa yesi. E come comot Chukwu. E come become, they call it, call am Jeku. I say no, no, no. This is not tush, man. Okay. I gotta make it tush, man. So Nyero Don Yika yesi. They come say Jiga. They come say J, no J. Then the Zeruwa, na him be the Z. Nedu, keep it fine. I know say you know am. E get that time when I don tell you. Jay-Z na Ozubulu guy now. So na the same name, Chukwujekwu. Nose, no, you don see him nose and him mouth. It's very typical to that area. E get for Ozubulu, people wey dey for Ozubulu, check am, their nose dey dey big. Okay. Then those wey comot from Ekwusigo, na their ear. Na im dey dey big. Then those wey dey for Awka, for Anambra State, I no go talk wetin dey big for their own. Ah, Nedu, I no dey, but this one, you sure say they no be like Ye clan? You say their name be Ye clan Yen. They no dey. You sure say they no dey go Dubai? You know say now for Dubai you cannot go by yourself. You get to carry person. Hey, You're in body. God go bless you. Hey. Na im make us say one wetin go topic wey dey for today. Yeah. Una know say Dubai people don talk say before you enter their country now, and na runs girls na im cause that thing. Runs girls from Nigeria wey go carry sugar daddy go there, go sit down for 3 months. Dey do wetin I no know. I don't know. Easy be say dem dey wipe. How easy be take know say dem dey wipe? I no know. How you know say dem dey feel themselves? I no know. Wey come make Dubai now. Na America first do us. Dubai don drive us finish. Dubai now don drive us finish o. They say 40 years above or 40 years below, but you must don marry or you get the same name with the person. Now this matter, before Dubai give this thing, e get one guy name na Dennis. Hey, I don call the guy name. Ah, you no dey suppose. Nobody no go know. Okay. No call him village name o. I no call him. Dennis. No, but the guy go know say I don call him name. One guy, mo just give him another name, John. Mo give him No call him. No call his sister name. No call that woman name. No, mo no call Dennis again. Mo just say John. One guy, him name na John. So John bin don apply for Dubai visa. Dubai visa no dey too hard to get before. John bin don apply for Dubai visa. Na true. So when they come do that thing, now in visa, they come say okay for him to come, make him come back, come do their last interview, and they say Make he come with him wife. With him wife, because him talk say him don marry. The thing change. The guy come change application say him don marry to take it for make sure say him go there. And na business meeting him dey go for. And na business meeting wey go help him life. Na him dey go for. He come say okay, make him sister form as him wife. Which na normal thing everywhere. You understand? You fit say okay. So that when they reach embassy, they go say, okay, your husband and wife, don't worry, can go to Dubai. Bam. Bam. Na be him dem come go embassy le. Na him dey come. When they wan stamp the visa, the woman, na woman, the woman come say, yalla, wala katali, wala ta, shala, la, la, ta. Na so they dey talk, na true. Meaning say, you, the very odoro, you people are resembling too much. You kiss to yourself. You sure you married? Then the guy say they don marry. Say they don marry. He say he don marry. Meanwhile, na him sister. Now they come say okay, if na true true say they don marry, make them kiss. And the kiss wey they go kiss, make them, you know, piam, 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 you know, even like piam, what things, you know, make them do themselves well. Make them know say true true, they don marry. Na him Yon come hang. Na him the guy hang, him sister hang. The question wey we dey ask today now, if na you be the sister, Chai. If na you be the brother, you go kiss your sister or your brother to press am everywhere Hey! to get a visa or not? Anyway, make we go small chicken break. Make Easy Beat play for us to give us slow song like.